أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, alena kemapparentata Kecamatan Paniteri Attang. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberi kesehatan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberi penjagaannya. Amin. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, alena to mapparentata lurah atau yang mewakili, yang saya hormati dan saya muliakan panitia pembangunan Masjid Ahmad Yani, Bapak Imam Desa, serta hadirin wal hadirat yang tentu tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sukkuru maraja nasaba engkatta Puang Allah Ta'ala napasifulu ri onrong nafuriona. Seddi pabberena Puang Allah Ta'ala, ya parellu maladde sukkuruki narekko engkamui pappaneddingnge manyameng tama ri laleng masigi'e. Dan luar biasanya lagi, jamaah dirahmati Allah, akko sipulukki ri laleng masigi'e, nadeceng mua ijama, nangke decengnge Puang Allah Ta'ala iya engke rijama, bahkan engka malaikat khusus, ada malaikat khusus yang diutus oleh Allah. Aga najama iyaro malaika'e, iyanaritu mello addampengengngi sininna to engka hadere mammeraje ko masijitta, Masjid Ahmad Yani. Jadi atudang-tudangetta ri onrongnge mancaji pallollo dosa ri seseta idi. Pede mettaki tudang ko masiji'e, pede mega tu dosata nalollo Puang Allah Ta'ala. Pakasengki pemo, Pak. Pede mettaki tudang ko masiji'e, pede maega tu dosata nalollo Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna, Pak, Bu, parelluki sukkuru maraja narekko tengnga benniki upaja maccarama. Baik tongekka. Kenapa sampai demikian? Karena kita selalu dianggap beribadah. Apalagi tudakki ri pallawangenna mangaribi issae. Tapi iyaro rupa tauwe, Pak, Bu, akko mabbicara linoki, nasappa iya maegae, tapi akko mabbicara akheraki, biasanna cedde'mi nasappa. Kegoareki contoh, Pak, Bu, aja na tamabela makkita sempajang tarawih na lagi masigitta. Kegai maega massempajang tarawih 20 rakang dibandingkan 8 rakang? Tentu paling mega iye 8 rakang. Paling mega iye 8 rakang dibandingkan 20. Magi ko apa mabbicara akhirat, tapi ko mabbicara linoki, kege tafile gabai 20 karung sibawa gabai 8 karung, lebbi ifile gabai 20 karung. Lino iye lino. Tapi ko akhirat, tuli imani ro bawang isappa, pekko ceritana ikan nasengko, jamaah dirahmati Allah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam pura maccarama mangaribi, maccarama mangaribi Nabitta, iyamanna paja maccarama tette 10 mani. Ya. Jadi de tu namarigaga sempajang issae, tengnga bennipi ijamai, narekko mengkalingi ceramah. Nabitta pura muara iyaro. Nabi pernah melakukan itu. Jadi bagaimana Bapak Ibu kita sampai jam 12 atau jam 10? Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko ammerajakenna Nabitta melo icurita, maka ega koro farellu icarita. Naikia dua tellu na aga-aga ufalettuakki ko masijitta. Apa hikmah yang bisa kita ambil? Aga hikmahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam riyolli mangolo? Ade'ga hana wedding ero Puang Allah Ta'ala napanonnomi parentana melalui malaikatna makkeda, "Jamai aga-agae." Tapi Puang Allah Ta'ala de' nakkuaro. Naolli Nabitta menre ri Sidratul Muntaha, nawerengngi sempajang. Berarti narekko Puang Allah Ta'ala langsung mewai siruntu Nabitta, iye aga-agae melo yabberangngi penting. Pakasedi pemeng. Berarti iye aga-agae melo nabbereangngi Puang Allah Ta'ala penting, apa elena langsung mabbereangngi. Pada matoha narekko misalna engka aga-aga melo nabbereang Pak Bupati, akko nolli Pak Desa, Pak Lurah, penting tonga tu, penting. Tidak bisa diwakili, berarti penting. Kira-kira aga hikmana wedding riala kue? Agguruang aga parellu iala kue peristiwae? Magi na Puang Allah Ta'ala naolli langsung Nabitta menre kue yase'na langi'e, ipatarimangngi sempajangnge. Ternyata jemaah dirahmati Allah, pakkasiangnge de' nawedding wakkileki iyanaritu sempajangnge. Mega dita meloki massekke, wedding mua jaji yappaloloangeng sekketta. De'na mesti idi lo massekke, bisa diserahkan ke panitia, tidak jadi masalah. Yang kedua, massidekka tauwe, wedding mato tennia idi mabbereangngi sidekkata. Haji makkotoro, ada namanya badal haji. Wedding ipahajji tauwe, de'na mesti menre ko Makkah. Bisa diwakili. Tapi aku mabbicara sempajang ke jamaah dirahmati Allah, de'na wedding wakkileki tauwe makkeda itana mati dulu mabbere jama bali bolata. Itappa goreki makkeda, kegaki melo lao, lo kalau masiji e massempajang mangaribi, de'na weddingki makkeda, patudi tokka. Iya. De'na wedding. Tapi ko sekka, katauwi ko, katauwi to masiji e, wedding. Tapi, iya sengnge sempajang, iya, harus kita yang melaksanakan. De'na wedding iwakkali. Itulah hikmah besar kita, perlu kita ambil. Tapi kenyataannya jemaah dirahmati Allah, iya, biasa ladde iya tu tauwe napandang enteng biasanya sempajang. Magi wakkada napandang enteng itu bisa sempajang, bangi ko masiji misal, Masiji Ahmad Yani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya, engka mato sibuk jama-jamana. Pappasae mabbalu mato, paggalungnge engka mato ko tengngana galungnge, pakkantoroe engka mato ko ruanganna. Berarti napandang enteng pangollinna Puang Allah Ta'ala. Maka tabe taparajang kadang. Biasa ladde itu tauwe jama-jamanna lettu subuh, termasuk misalna paddomingnge. Maddomeng lettu subuh naengkalinga masiji, bang, "As-salatu khairum minan naum." Engka mopi koro mappaseppa. Mappaseppa, mappaseppa. De' to wakkada aja to maddomeng, tapi aku narapi itu sempajang kata pappisu jo cinampe maddomeng siki matu pura. Kau di maddomeng ki pura nassempajang subuh. Iya. Narapi subuh, assempajang subuh ki jolo, nappa maddomeng. Narapi loro, assempajang siki, nappa maddomeng si pura loro, narapi assara. Assempajang siki, pura assara, addomeng siki, pura iyaro narapi mangaribi, assempajang mangaribi ki, pura mangaribi, addomeng siki, kajadi. Kan weddingngi jama ero agaga, nekia ko mabbicara sempajangki, narapi wettunna sempajangnge, engngerang-engngerang ni Puang Allah Ta'ala, aja kena melo napuatu tu waramparatta. Aja kena melo napuatu waramparatta. Bangi ko masiji e, paling minimal akko bangi masiji e, aga ijama, engkalinga madeceng nabaca tu masiji e. Allahu Akbar, Allahu Akbar, engkalinga, ya cinroi makanja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya cuy. Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya cuy, asyhadu an la ilaha illallah. Sampai nanti la ilaha illallah, macinro lagi. Purana ibaca iye, merello duaki, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah, ati sayyidina Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wa darajatan aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Aga barakka'na iye. Dalam kitab Tanwirul Qulub, makkeda anre gurutta, na nigi-nigi tau naengkalinga tu bakku masiji, naccinroi banna masiji e, kemudian setelah itu membaca doa setelah azan, orang ini akan diberi syafaat di hari kemudian. Iya, wereng matu syafaat ri Puang Allah Ta'ala, niga muwerengngi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu, ada orang, engka tau mappammula melo ipassaranna tubuh kassara'na siba tubuh halusu'na, manyameng pappaneddinna, magi barakka'na iyaro. Engka tau dalam kubur, matturu siruntu malaikat Mungkar dan Nakir, degaga tau-tauna. Degaga tau-tauna. Bahkan engka tau ilaleng kubur de naitanai. Magi de naitanai laleng kitta anre guru taro, tanu ruku, engka Nabitta sibangi. Kenapa Nabi hadir di situ? Itulah syafaat. Makanya ada orang dalam kubur de naitanai, mulus perjalananna karena syafaat Nabi. Tapi ta perjalanan keadaan Pak. Biasa ki runtu to mate tu, de namelo rapi iman. Aga bahasata itu, de namelo maddaka ko bahasana sibra. Aga bahasata itu. De namelo mappakkulimanna. Ipasirapekengngi mallempusi, igattengngi mallempusi, bahkan engka tau isioni care-care, de namelo, tangi manna. De namelo. Ternyata jemaah dirahmati Allah, salah satu azab, seddi paccallanna Puang Allah Ta'ala, nappitangngi mani ko lino, niga iyaro to engkae mengkalinga bang, na de nengka naperhatikan. Pakasegeki pemeng, seddi paccallanna Puang Allah Ta'ala, nabberang, nappitang memang ni ko lebo'na iye tanae, iyanaritu tau engkae mengkalinga bang, na de nengka naperhatikanni iyaro riasengnge bang, gangkan akko mate matu, de nulle rapo limanna, isio, ipattu passio. Makanya, akko runtuki to mate, na kebetulan de namelo rapo limanna, aja tapassai, apa ko tapassai pun de nawedding. De nawedding ipassai itu mate makkeda harus makkue. Tapi wedding akkuragang. Pekko caranya akkuragang makkeda ri gurutta. Akko engka to mate, de namelo rapo limanna, itu tudang-tudang ko sebelah taunna. Aga ijama, bangi doccili ataunna. Bangi doccili ataunna, kabaki doccili abiona. Barakka'na itu bangnge matu, sirapo malomo sirapo ke. Nasaba paccallanna Puang Allah Ta'ala nawerengngi itu tauwe, de nengka naperhatikan yasengnge bang. Jamaah dirahmati Allah. Makanya saya katakan tadi, jangan sampai passaleng linoe mahalangiki jama yasengnge sempajang. Itu lino pakkutana ta perjangka, dampa degaga sukkuna, degaga cappuna, kutu melo ilelleng. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau kana li bani Adam wadiyani min zahabin la batala zalika." Bennengnge tu anak eppona Adam mappunnai dua bulu-bulu ulaweng, la batala zalika, makkuraga mopi, nasappa mopi, pekkogi cerita, pekkogi carana, nagenna tellu bulu ulawenna. Itu anak eppona Adam. Makanya, iya ko lino, iruntu'i siddi, meloki dua. Iruntu'i dua, meloki tellu, genna'i tellu, meloki eppa. Degaga pajana. Degaga pajana itu melo talellung. Maka dunia itu mengejar dunia seperti mengejar bayangan. Paling talellung jojota. Magiro jojo pede lari, pede malassi toi. Makkoro. Tabe ta perjangka dampa, niga paling sogi ku kamputta. Pura ki garung to sogi nabawa waramparanna. Niga paling sogi ku kamputta mego tona. Engka maneng mere mappamura Fortuner, Pajero, Xpander, Alphard. Engka maneng merena, sisenna mate, ambulans motor duangngi. Betul apa betul? Iya. Main ada kadang nanya lo. Pura ka matta sia, engka mi oto Pajero ko riolo bolai maddambangi ambulans. Makkeda ka mani tanya Pajero yallurengnge. Matanya Pajero yallurengnge apa? Naseng femali ya. Femali si. Femali si yallurengnge oto mati, oto pribadi. Degaga femalinna. Maka magi na femali puang, naseng, magatti gare masuk ulang matu oto. He, main ko masuk ulang, lele nama tu punna. Elena maccicci, elena makkareso, sisenna mati degaga melo mallureng, he, taniaki. Tau e punna oto. Aga alasatta makkeda ki maciki, macika, maciki. Na maka lemma, lekko bawang kaderana. Lekko bawang kaderana selesai persoalan. Tidak terpikir maka bela ada femalina, ya, biar, biar, ya. Aja mani dirahmati Allah. Jadi, aja na makkeda masalah oto. Kan oto nakkeda ki maloppo. Oto nakkeda ki maloppo. Kurang engka to pasi lemma sibawa HP-na. Degaga to pasi lemma sibawa HP-na. Aja na makkeda HP malebba-lebba mua. Kurang ki tau, kurang ki garuntu to mate pasi lemma sibawa potto buronconna. Degaga. Kurang ki garuntu tau mate pasi lemma sibawa ciccing mataharinna. Degaga. Bahkan iya tu tau e tomatoatta riolo, biasa ko sembilan dai, aganna ulaweng, isina ulaweng. Isi ulaweng lagi buka. Tanrang makkeda degaga punnata. Jadi, aja tapasiangke'i, iya, Pak, pakkosiatta ri Puang Allah Ta'ala sibawa passalena pada sumpu. Makanya Allah ingatkan kita. Nawerengngi langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam sempajang makkeda penting ladde. Makanya awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati shalah. Mammula iparessa ri semuanya Puang Allah Ta'ala sempajang. Sempajang. Kemudian Allah tegaskan, napakkassi Puang Allah Ta'ala dalam ayat, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Akko akorangnge bicara makkeda subhana, masero paccingi, engka tasebbe narampe akorangnge, berarti anu penting ladde itu. Ada peristiwa yang luar biasa di sini. Ya, termasuk misalnya satu peristiwa yang terjadi pada salah satu nabinya Allah yang bernama Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus, Pak Bu, labu ko tasi'e. Siaga ittana? 40 essona, 40 wenninna. Kegai monro? Ilaleng buana bale. Pakase 40 essona, 40 wenninna. Ilaleng buana bale, na de'na marigaga, de'na mate. Bennengnge idi pakkampongnge, bennengnge idi taunna kecamatan teritorialta, engka labu ko tasi'e, aja na to makkada 40 essona, 40 wenninna, tellungessona la, tellungessona bawang, mate pasti, mate. Aja na makkada tellungesso, tellumpenni, metta mopa iyaro, sijanna bawang payawa, de'na bertahan tauwe. Sijanna lagi dia bertahan. Tapi luar biasanya Allah. Nappitangngi ri siddi nabi yasengnge Nabi Yunus alaihissalam, 40 essona, 40 wenninna, de'na marigaga. Aga memang nabaca, ternyata yang dibaca adalah tasbih. Tasbih nabaca. Iya tona ri pammulang ayatna na Puang Allah Ta'ala itu juga tasbih. Aga parellu doanna Nabi Yunus alaihissalam, rasa tafala maneng mua. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro nabaca. Makanya jamaah dirahmati Allah, iye tasebbena Nabi Yunus alaihissalam wedding mancaji pakai-pakai salamakeng ri seseta. Meloki matinro tabaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Narekko engka melo jajari ki laleng wenni, pura de'na tembus ya. Tabaca moto ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Najagaki Puang Allah Ta'ala untuk mangari. Tabaca narekko meloki lo jokka, sege jokka-jokka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, mancaji pattolak bala. Luar biasa. Nabi Yunus alaihissalam pernah mengalami itu. Makanya akko icurita iye ayatna Puang Allah Ta'ala ri masalah ammerajakanna Nabitta, subhanalladzi asra bi abdihi. Hikmah yang bisa kita ambil, makkada peristiwa ini luar biasa sekali. Apa ipammulai nasaba tasbih. Asra bi abdihi, iyengke pallaleng. Iya sengnge Isra Mi'raj, Pak Bu. Dua aga-aga koro, Isra dan Mi'raj. Ipallaleng penninna Nabitta pole Makkah ko Masjidil Aqsa, iyaseng Isra. Pole Masjidil Aqsa menre Baitul Maqdis, iyasengngi Mi'raj. Nasaba engka tu Nabi Isra bawang, degaga merajakna. Niga iyaro? Nabi Musa alaihi salam. Engka to Nabi degaga Israna, naki engka merajakna. Niga iyaro? Nabi Isa alaihi salam. Tapi Nabi iya sukku Isra dan Mi'raj iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini hanya terjadi kepada Nabi. Degaga idi pabbanuae mulai-mulai iye lalengnge. Ka mana ripallaungetta mate makkada pole ka mammeraja onna wenni. Iya. Tentu makkada kai mabelle-belle mutu. Pada mulai. Tapi engka ammerajang, wedding nola umma'na Nabi Muhammad, as-salatu mi'rajul mu'minin. Ya, iyaro sempajangnge ammerajakenna to mateppe'e. Neki agatta mammeraja, dua koro mammeraja, nomoro siddi ko ilalengnge. Ya. Yang kedua, istilahnya di sini, makkada ri gurutta pattasope, meningkat kualitas ibadahnya, mammeraja ko senna. Tapi iyaro idi de nulle mammeraja lanro alena. Itu biasa. Pertanyaannya kemudian, makkutanaki makkeda, maga pale de'pa nakurasakang iyaro? Tanai aleta. Maga mo bateta massempajang. Maga mo bateta persiapkan aleta. Ade toga cappa-cappa wettu mi ipake massempajang. Apa mega tau makkokkongnge, sholat di waktu dua, tidak meluangkan waktu untuk sholat. Makanya akko engka to polena, na kebetulan melo massempajang, aga nako, ko engka to polena kebetulan melo massempajang, Pak, Bu, tudanni ko tu jolona, melo ka massempajang cinampe. Puraki geruntu tau, makkada, tudakki Pak di, tudakki Pak, tudakki Bu di, metta ka massempajang. Gaga. Mana lupa tau makkada, melo ka massempajang cinampe. Dia pernah sempajang, makkada, melo ka massempajang cinampe. Iya. Pekko ceritana melo talolongi iyaro agaga, narekko makko memeng bateta. Narekko massempajang luar biasa tellu pagaga, koro melo ipassiddi. Agero, parengngerangngi, baca-bacana sempajangnge, sibawa gau'na sempajangnge. Melopi pasisompung paringeratta sibawa Puang Allah Ta'ala. Melopi pasisompung paringeratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya kita ketika berniat, akko niatki massempajang, iyaro niat e tania ro mallafalengnge. Apa ko niat bicara tellu to aga-aga koro, lafalenna niat e, onroanna niat e, lise'na niat e. Akko makkedaki lafalenna niat e, usolli fardhu sholati subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Lafalenna niat e senna e. Mabbicaraki onroanna niat ko ilaleng monro. Atau atie mancaji lise'na. Iya nakko tengah ati itu niat. Kapan waktunya kita berniat? Ketika takbiratul ihram. Wettutta tu mattakabbere, manniakki. Allahu Akbar. Ko iyaro monro pallawangenna alifna Allah sibawa rana akbar. Ko iyaro monro manniak. Na iyaro niae, maini lalenna kitta fikkie, makkeda anre gurutta, de'na marigaga, iyatu niae mabbasa Ogi tauwe. Kege massifa, iyanatu tapake. Tapi akko bicara engkaki lebih matanre engka mabbasa Arab tauwe. Jadi akko engka tau makkeda anre gurutta Muhammad Zuhaili dalam kitab fikih Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i, na nigi-nigi tau mallafaleng niat riolona de'na pada takabbere, de'na nasa niatna. Makkotoparo pemeng na nigi-nigi tau nafallafalengngi niatna ri wettu purana takabbere, de'to nanessai. Tapi iyaro nessana niae massamangi kue monro wettu takabbere. Allah, pasisompungi parengngerangi sibawa Puang Allah Ta'ala. Engka gerakanna, gerakanna sempajangnge na, gerakan takabbere asenna. Engka to Allahu Akbar, bacana iya. Baca. Jadi parengngerang, baca-baca, duduk. Nah, sila dekko, iya pasti iya kan? Makanya, akko puraki massempajang, nania, engka yaseng sunnah membaca istighfar, wekka siaga baca istighfar, wekka tellu, astagfirullahaladzim. Astagfirullah, astagfirullahaladzim. Magi wekka tellu ibaca, apa tellu tu aga-aga biasa, boki atassalang, makanja parengngerangnge, biasa si de makanja baca-baca, makanja si baca-baca, biasa de si makanja gerakan, makanya tellu istighfar ibaca ko puraki massempajang. Tapi mega toni tau runtu, makkukku ina pura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Luttu to messu mo masigi e. Nagiling memang di sandalana. Pura giling memang di sandalana. Luar biasa to, iya. Onrong oke cinampa. Baca istighfar. Aja mana rahmati Allah. Kemudian, orang-orang pikir makkeda akko manniai tauwe, de'na marigaga mabbahasa Ugi, misalna, uniakeng massempajang subuh patanrekang karena Allah. Iya. De'na marigaga. Patanrekang to, patanrekang sempajang subuh tak, oh, iya. Padua. Oh, iya, pada-pada matu kampungku. Iya. Dua rekang matu kampungku ya, Pak. Iya. Uniakeng massempajang subuh, dua rekang karena Allah. Iya. Di sinilah. Allahu Akbar. Nakko takabbere tauwe, pole yase lo yawa. Ada tabbale pole yawa lo yase. Jadi takabbere pole yase lo yawa. Allahu Akbar. De'na pole yawa. Allahu Akbar. De'na pole yawa. Apa engka tau ita ya, lelle tu maggaya tu. Allahu Akbar. Napaccenne-cenne, Pak, makkeda, ko de nakkoro de sedding namassi, Pak. Jadi pole yase lo yawa. Pole yase lo yawa. Biasa urut tauwe, tabe, perlu saya luruskan. Dua sempajang biasa tauwe de nasukku batena takabbere. Salat jenazah dengan salat Id. Massempajang to mate, massempajang Idul Fitri, massempajang Idul Adha. Magi nakkuaro, apa ko massempajang to mate tauwe, siaga takabbere'na? Empat, empat kali takbir. Wekka siaga te sujud? Oh, degaga. Empat kali takbir. Massempajang Idul Fitri tauwe, Idul Adha, takbir pertama tujuh kali, takbir kedua lima kali. Iya. Purani takabbere, misalnya takabbere, bangun, Allahu Akbar. Melo i mala takabbere maka duae, biasa ya uruntu tauwe tabe, napalleppu jolo limanna mappakku. Nappa takabbere, Allah. Sitongenna ada, aja na tapalleppu limatta, apa pole yase i, dena pole yawa. Iya palleppu apa nasa pole yawa, Allah. Pole yase, jadi ko mappakkuni he, melo ki takabbere, mala takabbere duae, pole yase ni ake. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo. Biasa. Jamaah, ini pentingnya di momentum Isra Mi'raj ini perlu kita sampaikan, singgung. Kemudian, magiro sempajangnge takabbere'na pole yase lo yawa, ternyata pasenna koro iyaro agaga marajae pole yase lo yawa, de'na pole yawa lo yase. Aga akkattana? Puang Allah Ta'ala maraja, tania karena atanna mappakaraja. Puang Allah Ta'ala tette mancaji puang, muni degaga to massempajang ku kampungnge. Allah besar karena memang besar. Maraja Puang Allah Ta'ala nasaba maraja memang, tania karena atanna mappakaraja. Ero akkattana pole yase lo yawa. Jadi pada idi, tapi aku tania pada tarupa tau pakaraja pakalabbiki ya. Aku tuh, ya, de'na meningkat statusnya. Tapi Puang Allah Ta'ala engka atanna de gaga atanna, engka to massempajang de gaga to massempajang, engka to massidekka de gaga to massidekka, engka to massikkiri de gaga to massikkiri, pada-pada maneng mui ri sesena Puang Allah Ta'ala, tette betul mancaji Puang alena. Makanya ibadah itu sebenarnya untuk siapa? Ini mapperluang ya. Ini mapperluang. Ya, jemaah dirahmati Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi. Jadi, kalau ayatna Puang Allah Ta'ala, ceddepi, Pak, di. Apa tette arua di kita. Jadi, kalau ayatna Puang Allah Ta'ala, narampe makkeda bi abdihi, masero paccingi Puang Allah Ta'ala, iya ki pallaleng penniwi atanna. Ata narampe ki Puang Allah Ta'ala. De nakkeda masero paccing engke pallaleng penniwi nabinna. De to nakkeda masero paccing engke pallaleng penniwi nabinna, surona. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi," Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya, atanna. Ternyata iya tu yasengnge ate, Pak, Bu, yasengnge atanna Puang Allah Ta'ala, matanre memeng angke'na. De napada makkeda ki atanna rupa tauwe. Makanya banyak orang nanti di hari kemudian urusannya dimudahkan. Malomo urusanna, magi na malomo urusanna, apa itanre ko malaikat makkeda, atanna Puang Allah Ta'ala. Aga na tau bela, lino tu cerita misalnya, ya, lino tu cerita. Saya pernah itu bikin SIM, perpanjang SIM. Ero ko SIM e mate, Pak, Bu. Ternyata de nawedding diperpanjang. Harus dimulai dari awal. Pakkoro ternyata aturan. Nah, kebetulan ya, waktunna corona, ya, nagalaka corona, waktu saya masih kuliah di Jakarta, kemudian kembali, mate SIM-ku, nappaka waseng melo perpanjang, apa depa na terkenal biasa yasengnge perpanjang SIM online. Lettu'na ko kampongnge, makkedaka mate SIM-ku, melo na perpanjang, jokka na kantor polisi. Ternyata isuro ka mendaftar pemeng, mala formulir, ikut tes. Biasa wettukku mahasiswa, siseng ma ites lulus ka, Pak. Tapi sisenna sarjana na, wih, de mana lulus. De lulus emosi. De lulus. Tapi di sini cerita pentingnya melo pelaku ke Pak. Engkai sappisengnge pole. Makkeda maga ko, de lulus emosi me. Natelpongngi anggotana. Assalamualaikum. Engka na anrikku ko tu mebbu SIM na de nalulus, makkeda iga senna, harkaman. Makkeda sappisengnge, wedding ga nala essoe, nasaba de na wedding, Pak. De na wedding nala. 3 hari ke depan suruh datang lagi ke sini. Jadi 3 esso, laba di 3 esso jokka na kantor polisi, padani maka. Iya anrinna Paris. Oh, idi, tudanni, tudanni ko tu. Apa yang terjadi? 5 menit engke messu, sekesing tadi. Weh, gatti pa jadi. Mappiro anrinna Paris. Apalagi matu ko ahera ibicara, makkedaki atanna Puang Allah Ta'ala, de'ga nami tau malaika e. Wih, atanna Puang Allah Ta'ala. Lino lagi ko makkedaki anggotana Pak Bupati, misalnya Petta Camat engka urusanna. Bisa langsung ke Pak Bupati. Apa ini, masyarakat biasa ini? De'gaga. Urusan-urusan ta melo ki mebbu aga-aga, antri pi, tapi coba gare Pak Camat. Tabe. Perlu betul antri. Mungkin beda jalur khusus, ini namanya syafaat dunia. Akhirnya makkotoro. Tapi pekkogi curitana, melo ki natanre malaika e makkeda atanna Puang Allah Ta'ala, narekko de nengka to massempajang. Nasaba iyanatu matu cahayana wae jennetta mattappa. Ipatokkoki pole ri kuburukna, berjalan, ipallalengki menuju satu tempat yang disebut Padang Mahsyar, agatta maccahaya, teppata maccahaya, narekko rajin muki massempajang. Tapi aja tatajeng maccahaya teppata narekko de to nengka ta massempajang. Iyana matu natanre malaikat, makkeda atanna Puang Allah Ta'ala iyaro. Barakkana. Kemudian, biasa to je ini, rupa tauwe, memang statusta sebagai ata, nekia tale sifat-sifatna Puang Allah Ta'ala, magi wakkeda tale sifat-sifatna Puang Allah Ta'ala, apa tania hakta, ini manai, kege pada-padanna, dalam suratul Fatihah disampaikan, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Aga bettuanna Alhamdulillahi Rabbil Alamin? Segala puji milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna pappuji napunnangi Puang Allah Ta'ala. Berarti ini rupa tauwe, de'gaga hakta untuk terima yasengnge pappuji-puji. Magi wakkeda tala hakna Puang Allah Ta'ala. Apa ini rupa tau akko mappakeki aga-aga samanna seddi, makalele pappada dia ko de'gaga sindir-sindir, de'gaga sanju-sanju. Termasuk tabe taperjaga dampa di Sulawesi Selatan misalnya. Iya, purani menre haji. Iya. Purani haji, nakabatulangngi jokka Solo, yolo, melo tama barugae, melo tama terowongangnge, na de' mana gaga dukka madeceng-deceng, tamai matu koro massolo tu dikiru-kiru tappana. Akko de muduppa deceng-deceng yolona barugae, tamaki laleng Puang Haji. Atterruki mabbosara, tapi teni biji nangka katarisallang indo beppa dika. Akko de to makkoro, sambui, tuli majani pappanadinna na madde. Tuli majani pappanadinna. Berarti akko engka to makkue, nala sipa'na Puang Allah Ta'ala, saba itu yasengnge poji-pojiang Puang Allah Ta'ala de punna de gaga hatta ini. Tapi de na marigaga narekko rupa tauwe nasanju-sanju. Kanja'na tu bateta ini massempajang. Egana tu passidekka. De na marigaga tu sanju ki tauwe. Neki aja taala iyaro sanjungangnge. Tattoto iyaro nyati taparewa iko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, idi punna ye, idi punna tania ya. Idi punna ye." Aja taku makkeda, "Idi punna." Nigi-nigi tau akko ipoji-pojiwi, isanjung-sanjungngi, menre memeng ellonna lima jakka. Berarti de'pa nasukku atangenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi wakkada de'pa nasukku atangenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji nappunnangi Puang Allah Ta'ala. Ya, jamaah dirahmati Allah. Jadi iyanaro onna passabarenna parellu ijeppui madeceng. Hikmah Isra Mi'raj ini perlu kita jadikan momentum. Tapi alhamdulillah, jamaahna masijitta e, passempajang maneng mua. Ciddi memang mancaji kekhawatiran Bapak Ibu dirahmati Allah. Kira-kira maga mua matu anakta. Passempajang matuga pada idi. Kira-kira keluargata, najama matu sempajang pada idi. Nasaba ri suro monri Puang Allah Ta'ala, muni passempajang teddekki idi uruane, tapi de namassempajang beneta, de nangka taparengngerangi beneta, de nangka tapagguru beneta, tette matoki isali tama neraka, beneta gettekki. Makanya passempajang idi uruane pasti gatoi beneta passempajang, tapi sebaliknya, passempajangngi makkunraie, de napassempajang uruane, de gaga urusanna itu makkunrai. Apa kewajibanna uruane lori makkunraie. Tapi makkunraie kewajibanna lo anakna. Engka anakna nagetta tomatoanna tama neraka gara-gara aga? De nangka ipagguru massempajang. De nangka isuro massempajang. Jadi, ini menjadi hal yang sangat penting. Anakki engka parellu ruangeng mancaji pappalomo ri seseta idi tomatoae. Iya engka napammanareng Nabinna Puang Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim alaihissalam. Parellu doang aga napammanareng Nabi Ibrahim alaihissalam, iyanatu parellu doang pappatinulu massempajang lao ri anakna. Aga nabaca, "Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Surah Ibrahim ayat 40. Tabaca iyaro tungke-tungke purata massempajang, barakka'na anakta matu matinulu to massempajang, tamengkiki sipangewa. Ena, doni cemme mangaribi, ena, tadi bola ni. Ena, oto ni, narapi subuh, oto ni, oto ni, oto ni. Apa engka tong aja tu anana, pede subuh, pede rapi selimuna. Mai nakkoro pede subuh, pede rapi selimuna. Makko je metto, koni gara-gara aga? HP. Apa itu anana ya biasa, makkukkungi. Metto pada melo, matinro narekko melo subuh. Ma HP bawa matteru. Maka salah satu amalan yang boleh kita lakukan, ya kuragangi anak tapi kuki carana tu macawe ri Puang Allah Ta'ala, manyameng sesena massempajang, matinulu massempajang, baca doanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Tapalani Pak Budi. Aku de patapalai maka lemma, engka HP lebbata tu. Oki bawani kuro HP lebbata, surah Ibrahim ayat 40. Ya. Surah Ibrahim ayat 40. Menre matu kuro. Aku engka Quran tadolo makanja. Aku de gaga Quran tadolo. Ketik bawani ko Google. Surah Ibrahim ayat 40. Menre ni kuro. Iyaro HP ta Pak Bu aja na TikTok bawang. Iya. Aja na Facebook bawang. Pak Bakuku tak sesa tauwe. Itu gaga kampung tak ni gaga. Iya. Moni mappecu lampa ci massiara langsung to. Aja massiara langsung. Salah cedde matu cemme massiara langsung to. TikTok, Facebook. Mah. Jadi aja na HP, iro HP, akroba gunana. Maka gunana untuk tim. Itu salah satu di antaranya dipakai mengaji. Pun dipakai massappa aya. Termasuk nona ye, aku engka palettukekki makkeda. Pikku ceritana nama lo sampai. Buka saja di Google surah Ibrahim ayat 40. Apa engka tau suruh buka Quran mappakkui, siladde runtui. Siladde runtui. Tapi ko HP ta na toki ni surah Ibrahim ayat 40 menre. Apa ya 114 surah? 6600 lebih ayat. Siladde ki runtui, tapi ko HP, ketiba menre. Itulah kemudahan-kemudahan. Nah, kemudahan-kemudahan yang ada ini bisa kita jadikan sebagai media untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, aku engka anak kali keddo-keddo ulunna. Isuro jokka monro, isuro lo atau labio, isuro makkedde tudangi, taro lalo mega passappung aga. Tasappu ro ulunna, aga baca Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Akko roane, akko makkunrai Allahumma faqqihha fid din wa allimha ta'wil. Matinro makanja bacangi, majjama ki makanja bacangi. Melo masuk pokokna agi-agi, itu dibaca Allahumma faqqihhu fid din, Allahumma faqqihhu fid din. Wa allimhu ta'wil, Allahumma faqqihha fid din wa allimha ta'wil. Supaya itu anaknya payah maka dong. Apa kata mau itu anak dui dua pokoknya. Bisa makkeda, pekku ceritana na wedding sicocok. Memang iro yaseng hidayah, Pak, tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala punna. Manusia itu hanya mampu berusaha. Usaha ki. Pekku ceritana mate anakta. Yang penting terus usaha. Dia nama sempajang anak usaha ki, parengngerangi matteru. Parengngerangi matteru, apa ko cau ni parengngerangi, apa aja. Aja lagi, aja kita melo cau. Cau timue, ati, yang penting ati aja na cau. Tuli melo doa ke Puang Allah Ta'ala. Nasaba sempajang itu ke onrong makanja, ada melo doa tau. Ada dua tempat dalam sholat itu, mawarai Puang Allah Ta'ala, ko dena tadi parengngerangetta. Pattengnganna Fatihah sibawa paccappureng sujudta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Elo doaki koro. Mata mawarai Puang Allah Ta'ala, ko melo doaki koro de, nakia sara'na ko miati. Ko miati. Apa ko tafallessui, taleppakeng dila, rusak sempajatta. Tania baca-bacana sempajangnge. Sujud terakhir, melo doaki ko Puang Allah Ta'ala. Setelah membaca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Elo doang di meki kumi mulu. Atitta. Aja na leppakeng lila, apa pun leppakeng lila, rusak. Jemaah dirahmati Allah. Kemudian yang terakhir, ya, pekkogi ceritana, na ilolongeng iyaro cenninna sempajang perlu dipersiapkan memang, Pak Bu. Persiapkan waktu, pakanjaki jenne, pakanjaki parengngerang, apa ero tellu agaga nais. Kemudian, engka siddi agaga biasa dena perhatikan itu, gangkana naganggu padanna rupa tau kalau mabbere jama masigi. Dalam suatu riwayat disampaikan, "Man akalal basala au suma," ya, nigi-nigi to manre lasuna pute, lasuna cella, "wala yaqrabanna masjida," aku melo lo mabbere jama masigi aja suro maddeppe, magi detai maddeppe apa mabbu sumpanna, mabbu timunna. Iya haddese'na Nabitta wedding itafsere sesuai dengan konteksnya di Kabupaten Bone. Wedding itafsere, itolai aja na lasuna cella, lasuna pute. Tapi wedding itafsere haddese'na Nabitta makkada, nigi-nigi tau manre duriang, na melo lo masigie, aja laleng suro tama. Iya. Baunna bawa na palettu degaga lise'na. Iya. Saya serius, Pak. Nigi-nigi tau pura manre duriang na mabbau timunna aja langsung masigi tama sempat dari naganggu tau e. Agi-agi bau magganggu e, makerro ri sesena massempajang berjamaah. Naganggu. Engka to tau de to na magganggu anunna, baunna, timunna si magganggu. Engka to aja tu tau. Iya, mabbaca, baca, baca, sempajang makarukka, mappamula takabbere, makanca ladde, Allahu Akbar. Baca matu, roko i makarukka, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sujud matu baca, subhanallah, subhanallah. Naganggu-ganggu tu cili. Ale tak atau paling kali, atau paling kali tahu. Apa harus memang itu dilafazkan? Ipalla-palla pa iya. Nakia ripalla-palla ini, do cilita to mengkalinga tanya do cilina tau. Apa ini itu massempajang, nabaca Fatihah ilaleng ati, de nassa Fatihah ilaleng ati. Harus leppakeng lila. Nakia leppakeng lila, aja mana merukka ini tona mengkalinga. Kan ini termasuk rukun qauli namanya dalam sholat. Teman dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekira itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Mabbagikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, simata inti liceng sehingga marindu pappada ita untuk jamai pakkasiangnge, makkotoparo degaga sara ri laleng atitta untuk mengiri anu appisangkangnge Puang Allah Ta'ala. Kita tutup dengan ucapan wabillahi taufiqi wa sa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.